John Wesley, de groota Prädja en Enjlaunt, dee jinkj met siene Jinja enne Gauss om eene Lektion am to lieren. Dis Prädja, dee deed nich bloos eene groote Herausforderung bie siene Prädicht moaken, sonda wan hee met siene Jinja uk gonen deed. Aun disem Dach jinkj hee met eenen von de Jinja enne Gauss un hee säd, aun de Kaunt Gauss eene Koo, dee krakjt äwa de Mua kjikjt. Un dan sajcht John Wesley to däm Jinja: "Weetst du, wuarom de Koo äwa de Mua kjikjen deit?" "Na, ekj hab kjeene Ahnung, wuarom dee wudd doa äwa kjikjen." Dan sajcht John Wesley: "Daut es gaunz eefach, wäajens de Mua kaun je nich seenen, deswäajen mott dee äa Kopp aunhäwen, om doa äwa kjikjen." Sajcht hee, soo daut es daut en ons Läwen uk. Metunja es doa eenswua eene Mua en onse Jefeelen, en ons Läwen, en onse Famielje, en de Finanzen, daut kjenn wie nich seenen. Un wie motten dän Kopp aunhäwen, eefach een bät hecha kjikjen, soo aus de Psalmist sajcht dan: "Ekj häw miene Uagen opp no de Boaj, un von wua kjemt mie de Help? Nich von de Boaj, waut doa rom sent, wua Jerusalem sent, sonda ekj häw noch een bät hecha, miene Help kjemt vom Herrn." Aulsoo noch hecha. Maunche Menschen, dee bliewen eefach, wan ekj daut met mien Vestaunt nich bejriepen kaun, dan kjikj ekj eefach hia wieda jäajen de Mua un ekj kaun nuscht seenen. Ekj kaun de Tookunft eefach bloos schwoat seenen, wan doa eene Mua es. Oba de Bibel jeft noch eene Herausforderung. Fa Gott jelt noch eene aundre Sach aus aules met däm Vestaunt bejriepen. Daut jeft Sachen, dee maun aundasch bejriepen. Un daut sajcht daut ons en Hebräa Kapitel 11, Varsch 6: "Oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Dan wäa no am komen well, dee mott daut derch Gloowen doonen un doaraun denkjen, daut hee dän Loon haft fa dee Menschen, waut am sieekjen doonen." Onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Woo deist du Gott jefaulen? Best du bereit, derch dän Gloowen eenswan hecha to kjikjen aus bloos de Probleme? Gott woat en dien Läwen eenswan eene Mua met Probleme soo groot loten, daut du eefach bloos derch Gloowen kaust kjikjen. Ekj kaun nuscht wieda seenen. Ekj woa em Gloowen wieda kjamfen. Wäajens de eensje Mäajlichkjeit, Gott to jefaulen, es derch dän Gloowen. Ekj jleew, daut du uk dan doonen kaust seenen, wan ekj kaun nich wieda seenen. Un foaken well wie aul soo wiet verop kjikjen un wie kjennen nich. Hee sajcht, vondoag woa ekj jleewen, een Dach opp eemol. Oba doa sent Situationen, wua wie ons Kopp motten opphäwen. Un eenje Menschen haben dän Kopp, un daut jeit soo jämmerlich schwoa un soo wiet raufjekomen un sent uk nich bereit, aundre to sajen, dis mol dän Kopp aunhäwen. Dee haben emma Menschen, dee sajen: "Nä, daut woat nich funktionieren." Aules negativ em Läwen un kjikjen bloos emma jäajen de Mua. Gott haft die leef. Soo sea, daut du doafst dän Kopp aunhäwen, du doafst met däm Gloowen doa äwa kjikjen. Wua kjikjst du han en dien Läwen? Gott haft die soo sea leef, daut hee mucht, daut du em Gloowen am ehren deist. Waut sent de Sachen, waut du sitst veleicht en disem Moment? Jeft daut eent een Bereich en dien Läwen, wua du bloos jäajen de Mua kjikjen deist? Ooda hast du jelieet, ekj woa hecha kjikjen? Gott erlaubt daut en däm Bereich, daut wie Herausforderungen sent, dee äwa ons Vestaunt komen. Wan du west wieda wajch komen em Läwen, es daut wichtich, nich bloos jäajen de Mua to kjikjen, sonda hecha to kjikjen, aus Jesus Christus daut well. Jesus mucht, daut du äwa de Mua kjikjst, derch dienen Gloowen un doaderch de Oase kaust seenen, waut aun de aundre Kaunt Mua von diene Probleme es.